Haimena ze chuma i, i Awang Riame ne namai kepeikeu zi 21 kum 2022 kam mai hechu gu Zeme News Mansa Zeme kune haimena hangge lia gai de lei. Haflong Dima Hasao District lungge Mahur gene Laisong tatbe gari mpui namai luge tingruibe gene hemei ne mei nsia ni zai kedei kangkakbe ne gari mpui tew nsia ni zai hedui lobe gene gari mpui lo nsia nibe ndeu ge Haflong Dima Hasao District gu CEM be zi Debolal Gorlosa kacheubepeu ne aize Mahur gene Laisong tatbe gari mpui ze Laisong constituency gu Honourable EM Paudaming Riame benai Hangrum constituency gu MAC Noah Daime ze penai ne tâtew ze rezie tei ra hangge Dima Hasao District Haflong gu CEM Debolal Gorlosa ne penai dage rezie pei gai de lei ze kacheu lei. Penai dage Mahur gene Laisong tatbe gari mpui teleu ra hangge penai dage rezie Haflong gu CEM peu ne pei gaibe luigum ze kemui keba chî mak ze pezatme je hungbe ziegene zai pezatme je ka'nggiabe ziegene zai public ramme je ngau ka'nggiabe ziegene kemui keba chî mak ze JCB tei lu ze gari mpui ze teleu nchi ze lamui de lei ze kacheu lei. Chige JCB tei tâtewbe ze Laisong constituency Honourable EM Paudaming Daime gu JCB kat zai PWD gu JCB kat tei lu ze chize gari mpui mei ne mei nam nibe ramme zai hemei ne tew nsia nibe ramme kateleu de lei ze kacheu lei. Aize Mahur gene Laisong tatbe gari mpui teleu kam lu ze changduina herei lo ria du penai ne gari mpui ze teleu gu lei ze kacheu lei. EM Paudaming Riame benai MAC Noah Daime ne peram pezatme je hungbe ziegene Mahur gene Nchurilo zai Nchurilo gene Longkairam tatbe gari mpui ze chuna chigumbe riâ clear tew hang chang ze lamui de lei ze kacheu lei. Aize nzenai kepeikeu zi 20 kum 2022 ri mai ge Mahur town gene hang ze Pakmul, Pakmul gene Ngkiabanglo hangbe gari mpui namai luge tingruibe benai hemei ne gari mpui tew nsia nibe ze kateleube de lei. Zai aize Nchurilo, Nchurilo gene Chudining, zai Chudining ram gene Nrianam kateleube gari mpui de lei. Chige Honourable EM Shri Paudaming Riame zai MAC Shri Noah Daime ne peram pezatme je hungbe ziegene aize gari mpui ze kelo ze tew nchi kelo ra hangge penai ran kai ze penai lai kai ze tâtew tat ze bam de lei. Zai aize Nrianam gene Longkairam tatbe gari mpui hemei ne mei nsia nibe ramme zai mei tu nibe ramme kateleube de lei. Aige EM Shri Paudaming Riame benai MAC Shri Noah Daime ne penai ran kai ze tingmuî di leuse du gari mpui kelo ze tew kam rabe hanggene penai ran kai ze gari mpui ze tew tat ze bam de lei ze sa lei. Anui ram zat zai anui ram dei tei nsap ra hangge aigum ze EM Shri Paudaming Riame zai MAC Shri Noah Daime gum kau leader pesuitewbe kau ziemmena kanang lei kacheube ze haimena ze rang gai de lei. Zai penai ne peram pezatme je hung ze penai lai kai ze aigum ze tâtew tat bam beibe ziegene penai du du misuibe sam pei gai de lei. Zai Assam Dima Hasao District ge Zeme Christian English ME School Ngkiabanglo ge bambe ze namai luge tingruibe benai hemei meibe zai kedei kangkakbe gene school lui kedei kanglungme ntaukeu di ze ngkam du le pelak ti ze la de lei ze kacheu lei. Zai aize school sia kam dibe ziegene chuna school ze tatchi lak de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene aize Mahur Ngkiabanglo ge Zeme Christian English ME School bambe ze peize lo ze le ze tat dai ra hanggene pesuitewme ramme Dima Hasao District ge pesuitewme ramme ze mpau gai leine i gu lei ze kacheube rangsi gai kedai de lei. Zai Manipur Tamenglong District Tamei ge mai luge tingruibe benai hemei meibe gene electricity current post ramme hemei gene pungtuâ kam nibe ramme Tamei ge sum gai dai ra hangge electric post ramme pungwang gai dai ze lamui de lei ze kacheu lei. Zai Nagam ruge Bollywood film ge film tarailangbe pui Angami pui be zi actress Andre Kevichusa kacheube pui gu film Anek kacheube film ze mâtema release tew gu de lei ze kacheu lei. Zai supermodel actress Andre Kevichusa kacheube pui ze Nagaland Kohima ge bam ku lei ze kacheu lei. Zai pa chuna bambe ze Mumbai ge lamui lei ze kacheu lei. Anui haimena chi ra hangge Andre Kevichusa kacheube pui ze mainstream Anek film ge nta kau de lei. Zai Anek film ze mâtema release tew gu lei ze kacheu lei. Zai aize Anek film ze ngkeune ze North East me hangge nta gai kau de lei. Angami Nagam pui Andre Kevichusa kacheube pui ne Bollywood ge railangbe tew ze Nagam zi tew ndi gai de lei kacheube ze nangnui haimena suage chilia gai de lei. Zai Nagaland State ge district kechum ge African Swine Fever gene kebak kanrabe case ze district kechum ge pat tau de lei ze kacheu lei. Railangbe ge aize African Swine Fever gene kebak kanrabe chaipatbe bam ze Longleng pau changge Mokokchung zai aipau changge Phek District ge pat la de lei ze kacheu lei. Chize Chuna Nagaland State ge district kechum ge African Swine Fever gene kebak kanrap ze case ze pat chang de lei. Chipau ziegene chaugume Longleng ge la mei, Mokokchung ge la mei, Phek District ge la mei me chi ra hangge chuna ting ge aize African Swine Fever kebak kanrabe gene chaibe kiebe ziegene kebak zi ze luitew ra hangge nangnui haimena suage chilia gai kedai de lei. Aigene namai kepeikeu zie 21 kum 2022 kam mai chu gu Zeme News mansa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze to de lei.